chaque matin, le réveil sonne. Et chaque matin, quelque chose en moi refuse de revenir. Mon corps se redresse, mes pieds touchent le sol froid, mes yeux cherchent la lumière, mais une part de moi reste couchée, immobile, quelque part loin derrière mes paupières. Il y a cette lourdeur, ce silence épais, comme si mon âme s'était endormie ailleurs et qu'elle n'avait plus la force de rentrer. Je marche, je réponds, je souris. Mon visage s'anime. Mais à l'intérieur, rien ne suit. Il n'y a pas de douleur claire, pas de cause précise. Juste une lassitude qui s'étire jusqu'à l'os. Un poids invisible qui s'accroche à mon souffle, et qui me regarde sans dire un mot. C'est une fatigue qui ne vient pas du monde, elle vient de moi. D'une absence que je ne comprends pas. Je me demande parfois si je suis devenu une coquille. Si la personne que j'étais a fui, lentement, jour après jour. Pas en courant, mais en s'éteignant. Une lumière qu'on oublie d'entretenir. Un feu qu'on laisse mourir parce qu'on croit qu'il n'est pas essentiel. Mais, si ce feu, c'était moi? Si ce qui manque n'est pas de l'énergie, mais de l'âme? Je vois mon reflet chaque matin. Il a mes traits, mes rides, mes grimaces. Mais il n'a plus mes yeux. Il porte le masque, celui que j'ai fabriqué avec les années, avec les attentes, avec la peur. Et derrière ce masque, je ne suis plus certain qu'il reste quelqu'un. Ou peut-être que celui qui regarde derrière le miroir est fatigué de ne plus être vu. Il y a un paradoxe cruel, je suis vivant, mais je ne me sens plus en vie. Je respire, mais je ne me sens pas respirer. Je suis entouré, mais je me sens plus seul que jamais. Comment expliquer cela sans passer pour fou? Comment décrire une fatigue que ni le sommeil, ni le repos, ni l'oubli ne guérissent? Et si le problème, ce n'était pas le monde extérieur? Et si ce n'était pas un manque de repos, mais un trop-plein de renoncement? Une accumulation de petites morts invisibles, chaque jour, chaque silence, chaque sourire forcé. Des morceaux de moi abandonnés sur l'autel de l'acceptation. Je me souviens vaguement d'un temps où j'étais entier. Où mes pensées et mon cœur avançaient ensemble. Où il n'y avait pas ce décalage constant entre ce que je fais et ce que je ressens. Mais aujourd'hui, tout est débranché. Comme si j'étais tombé de moi-même. Et toi? Est-ce que tu sens cette même fissure? Ce vide déguisé en routine? Ce masque qui colle à la peau au point d'en devenir la peau elle-même? Est-ce que tu te reconnais encore quand personne ne te regarde? Parfois, j'ai envie de tout laisser. De tout brûler. Pas par colère. Par lassitude. Par besoin de silence véritable. Pas celui qu'on s'impose, mais celui qu'on entend quand on est enfin vrai. Quand le masque tombe. Quand l'âme peut parler sans avoir peur. Mais je ne sais plus par où commencer. Je ne sais plus comment l'appeler, cette part de moi qui hurle sans son. Je ne sais même plus si elle m'attend, ou si elle a déjà renoncé. Pourtant, chaque nuit, juste avant de dormir, je la sens. Elle est là, tapie dans un coin de mon ventre, fragile et en colère. Et elle me murmure une seule chose. Je suis fatigué de prétendre que je vais bien. Et moi, je reste là, dans ce demi-sommeil de l'existence, à me demander si demain, enfin, elle reviendra me chercher. Il y a une fatigue que personne ne remarque. Une fatigue de devoir sourire quand tout se brise à l'intérieur. Ce n'est pas une douleur physique, ce n'est même pas une peur. C'est cette sensation constante d'être légèrement à côté de soi-même, comme si chaque jour, tu jouais un rôle dans une pièce dont tu ne comprends plus le sens. On t'a appris à être gentil, poli, compétent. À t'adapter, t'aligner, t'effacer. Petit à petit, tu as commencé à parler selon ce qu'on attendait de toi. À marcher comme il faut, penser comme il faut, vivre comme il faut. Et tu as oublié comment tu respirais quand personne ne te regardait. Tu portes ce masque depuis si longtemps qu'il a fusionné avec ta peau. Tu ne sais même plus s'il est là pour te protéger, ou pour t'étouffer. Tu t'es construit un personnage pour survivre, et ce personnage a pris ta place. Mais le problème avec les masques, c'est qu'ils deviennent lourds quand l'âme n'y croit plus. Parfois, quand tu es seul, tu sens une tension étrange dans ta gorge, un poids dans ta poitrine. Ce n'est pas de l'anxiété. C'est ton vrai toi qui tente de remonter à la surface. Mais il est coincé sous des couches d'habitude, de compromis, de ça ira. Et chaque jour, tu t'éloignes un peu plus de toi. Tu te demandes qui tu serais, si tu n'avais jamais eu besoin de plaire. Si tu avais dit non quand tu pensais non. Si tu avais osé parler, hurler, partir. Ce n'est pas le monde qui t'a vidé, c'est toi, qui t'es oublié en chemin. Et l'oubli de soi est une forme lente de mort. Cœur brisé, la blessure n'est pas visible, mais elle suinte à travers tes gestes mécaniques. Elle s'entend dans les silences que tu laisses traîner après chaque phrase. Elle vit dans ces sourires qui ne montent jamais jusqu'à tes yeux. Et chaque fois que tu fais semblant d'aller bien, quelque chose en toi s'éteint un peu plus. Tu joues si bien ton rôle que même toi, tu n'arrives plus à faire la différence. Est-ce encore toi qui parles, ou juste l'écho de ce qu'on attend? Ta vie ressemble à une pièce de théâtre dont tu as perdu le scénario. Et pourtant, tu continues. Par automatisme. Par peur. Par loyauté. Jung appelait cela la persona,
l'identité sociale qu'on développe pour exister dans le monde. Elle n'est pas mauvaise en soi. Mais quand elle devient ta seule voix, elle tue doucement l'enfant sauvage que tu étais. L'enfant qui rêvait, criait, créait sans permission. Il y a une contradiction que tu ressens chaque jour sans pouvoir l'expliquer. Tu fais tout ce qu'il faut, mais tu ne te sens jamais aligné. Tu obtiens les validations, les sourires, les compliments, mais tu n'as jamais été aussi vide. C'est là le mensonge silencieux de la conformité. Œil et toi, derrière ton écran, qu'est-ce que tu caches? Qui es-tu, quand personne ne t'observe? Es-tu encore capable de répondre sans te trahir? Ou as-tu, toi aussi, sacrifié ton feu intérieur pour appartenir à une salle où tu n'as jamais été vraiment invité? Il y a un miroir que tu évites. Un regard que tu refuses. Pas celui des autres, le tien. Tu ne veux pas y lire l'absence. Tu ne veux pas voir à quel point tu t'es éloigné. Mais un jour, ce miroir se brisera. Et tu devras ramasser chaque éclat de ton reflet, un par un. Feu ce jour-là, peut-être comprendras-tu que ce n'est pas toi qui étais faible. C'est le masque qui était trop lourd. Trop rigide. Trop creux pour contenir ton âme. Et que ce n'est pas la vérité qui blesse, c'est le mensonge qu'on continue d'endosser, même quand il nous saigne. Et dans ce moment d'effondrement, un choix surgit. Continuer à faire semblant, ou apprendre, enfin, à redevenir vrai. Il y a des voix que tu prétends ne pas entendre. Des murmures étouffés dans le noir de ton ventre, des échos dans ta poitrine quand tout semble calme. Ce ne sont pas des hallucinations, ce sont des fragments de toi, jetés dans un puits profond. Ils crient, mais tu resserres le couvercle, encore et encore. Tu les appelles faiblesse, erreur, passé. Tu les maquilles en silence, en distraction, en performance. Mais ils sont là. Chaque insomnie, chaque chute soudaine, chaque mot que tu regrettes à peine dit, c'est eux. Ton ombre. L'autre moitié de ton âme, celle que tu ne veux pas montrer à la lumière. Tu penses les avoir enterrés. Tu crois les avoir dépassés. Mais rien ne disparaît, pas vraiment. Ce que tu refuses d'aimer en toi revient sous d'autres formes. Fatigue chronique, sabotage répétitif, colère sans objet. C'est l'ombre qui frappe à la porte que tu refuses d'ouvrir. Cœur brisé, tu sens parfois une pression dans le dos, un vertige au milieu du vide, une rage qui ne trouve pas de cible. Ce sont les parts de toi que tu as niées, celles que tu as jugées indignes, sales, honteuses. Elles n'ont jamais voulu te détruire. Elles voulaient seulement être vues, entendues, intégrées. Il y a une pièce dans ta maison intérieure que tu n'as jamais visitée. Tu sais qu'elle existe, mais tu passes devant sans oser poser la main sur la poignée. Dedans, il y a tout ce que tu refuses d'être. L'enfant jaloux. L'adulte dépendant. Le cœur désespéré. Le corps qui hurle. Et chaque jour, tu renforces la porte sans savoir que c'est là que ton énergie s'en va. Jung disait que l'ombre, si elle n'est pas confrontée, se manifeste dans la vie comme destin. Et si tes choix n'étaient pas vraiment les tiens? Et si chaque fuite, chaque répétition douloureuse, était ton ombre qui te guidait, à l'aveugle? Tu t'efforces d'être correct. Gentil. Maître de toi. Mais ce contrôle t'épuise, car il n'est pas naturel. Il est construit pour éviter la honte, la chute, le regard des autres. Et dans cette maîtrise, tu as perdu l'instinct, le feu, la vraie voix. Symbole du point d'exclamation caractère gras, tu veux guérir sans regarder. Tu veux avancer sans plonger. Mais la vérité, c'est que ce que tu refuses d'incarner finit par te posséder. Et chaque partie de toi que tu nies devient une chaîne invisible. Plus tu la repousses, plus elle se tend autour de ton cou. Tu es fatigué, pas par le travail, pas par les autres. Fatigué de fuir ce qui en toi demande un être. Fatigué de contenir ce qui, en réalité, doit exploser. Tu n'as pas besoin de paix, tu as besoin de confrontation. De descendre là où la lumière ne va jamais. Aïe et toi, quel cri en toi n'as-tu jamais osé écouter? Quelle voix t'habite quand il n'y a plus de bruit? Est-ce la peur? La colère? Le désir? Ou ce désespoir muet que tu déguises en sourire? Regarde bien. Il n'y a pas de monstre, seulement ton reflet oublié. Feu, ce n'est pas la douleur qui détruit. C'est le refus de l'entendre. L'ombre n'est pas ton ennemi. Elle est ton initiation. Elle ne veut pas te faire tomber, elle veut t'arracher à ton mensonge. Elle est la seule force assez brute pour réveiller l'âme anesthésiée. Un jour, tu n'auras plus la force de la fuir. Et ce jour-là, ce ne sera pas une fin. Ce sera une naissance. Le cri de ton ombre deviendra ton chant. Et pour la première fois, tu comprendras que ce que tu fuyais était ton pouvoir, déguisé en chaos. Tu te demandes pourquoi tu es si fatigué, alors que tu n'as presque rien fait. Pourquoi tu n'arrives plus à te concentrer, pourquoi ton souffle est court, pourquoi chaque mot te coûte. Et tu cherches des causes extérieures, des excuses logiques. Mais en vérité, ce n'est pas ton corps qui fatigue. C'est ton âme, qui se vide à chaque trahison silencieuse. Il y a des oui que tu as dit alors que tout criait non en toi. Tu les as prononcés par peur de décevoir, par réflexe, par habitude. Et chaque fois que tu l'as fait, tu as enfoncé un clou dans ton propre cœur.
Ce n'était pas un choix, c'était une fuite. Et maintenant, ton cœur est devenu lourd comme une pierre, muet comme une tombe. Cœur brisé, tu as trahi ton intuition pour être aimé. Tu as étouffé ta colère pour rester accepté. Tu as bu ton propre poison, jour après jour, en espérant que ça passe. Mais ça ne passe jamais. Ce poison s'accumule, il se transforme en lassitude, en migraine, en envie de disparaître sans raison. Tu vis dans une cage dorée. Elle est belle de l'extérieur, confortable même. Mais elle ne t'appartient pas. C'est une structure construite sur les attentes des autres, sur leurs règles, leurs peurs, leur vision de ce que tu devrais être. Et toi, tu es là-dedans, à petit feu, à t'excuser d'exister. Peureux craintif, parfois tu ris, mais tu ne ressens rien. Parfois tu pleures, mais tu ne sais même plus pourquoi. Ton système émotionnel est court-circuité. Tu es devenu une version fonctionnelle de toi-même, optimisée pour survivre dans un monde qui ne te ressemble pas. Et chaque jour, tu oublies un peu plus ce que signifie être vivant. Tu rêves souvent de fuir. Pas pour tout recommencer. Juste pour t'entendre respirer. Pour sentir ton cœur battre sans avoir à performer. Mais tu restes, figé dans un mensonge confortable. Tu préfères l'épuisement à la vérité. Parce que la vérité demande une chute, un abandon, un feu qui détruit tout avant de libérer quoi que ce soit. Symbole du point d'exclamation caractère grâce là le paradoxe. Tu te dis que tu veux la paix, mais tu refuses la guerre intérieure qui précède toute paix réelle. Tu veux être libre sans te défaire de tes chaînes. Tu veux la lumière sans traverser le noir. Et c'est cette contradiction qui t'use plus que tout. Œil et toi, qu'as-tu sacrifié pour être aimé? Quelle partie de toi as-tu laissé mourir pour ne pas déranger? Quand as-tu commencé à croire que ta vérité était un problème à cacher, plutôt qu'un feu à révéler? Est-ce que tu te rappelles encore de ta voix d'origine, ou est-ce qu'elle s'est dissoute dans les attentes? Tu es lasse, pas parce que tu fais trop, mais parce que tu fais contre toi. Contre ton rythme. Contre ton appel intérieur. Cette fatigue-là est sacrée. Elle n'est pas une faiblesse. Elle est un signal. Un cri discret de ton âme, qui te supplie de revenir à elle. Feu, ce n'est pas du repos qu'il te faut. C'est un retour. Une reddition. Une chute volontaire dans le vrai. C'est brûler le faux soi, laisser les cendres tomber, et dans ce silence brûlant, entendre pour la première fois la voix que tu avais muselée si longtemps. Et là, peut-être, commencera enfin le vrai repos. Celui qui ne vient pas du sommeil, mais de l'alignement. Celui qui ne s'offre pas aux dociles, mais aux authentiques. Celui qui ne peut exister qu'après l'abandon de toutes tes illusions. Tu as tout essayé. Les écrans tard le soir, les conversations creuses, les vers qui s'enchaînent dans le silence des bars. Tu as changé de ville, changé de lit, changé de peau. Tu as fait semblant d'oublier. Semblant de guérir. Tu as fui dans le bruit pour ne pas entendre l'abîme respirer sous tes pieds. Mais ce soir, même fuir ne sert plus à rien. Tu te réveilles et tu sens que quelque chose est tombé. Pas dehors. Dedans. Comme un écho cassé. Tu marches dans ta propre vie comme on traverse un rêve oublié. Les murs sont là, mais ils ne te protègent plus. Les visages autour de toi parlent, rient, t'appellent par ton prénom, mais tu ne t'y reconnais plus. Cœur brisé, tu ressens une douleur étrange, pas celle qui brûle, celle qui vide. Elle s'installe lentement, comme un froid ancien. C'est une tristesse sans larmes, un cri sans gorge. Et ce qui te fait le plus peur, ce n'est pas la chute. C'est le silence qui l'entoure. Ce silence épais, sacré, comme si l'univers lui-même retenait son souffle. Tu t'asseois, enfin. Pas pour réfléchir, pas pour méditer. Juste parce que tu n'as plus la force. Et dans cette immobilité, tu comprends, le vide ne veut pas te détruire. Il veut que tu t'arrêtes. Que tu écoutes. Que tu sentes la vérité que tu évites depuis si longtemps. Et cette vérité n'est pas une phrase. C'est un regard. Un miroir. Dans ce miroir, tu vois un enfant. Perdu. Oublié. Celui que tu as laissé derrière au nom de l'adulte fonctionnel. Il ne te reproche rien. Il te regarde simplement. Comme pour te demander, combien de kilomètres vas-tu encore courir avant de revenir à toi? Feu, c'est ici que commence l'initiation. Pas dans les temples, ni les retraites spirituelles. Mais dans cette nuit crue, nue, où plus rien ne te sauve. Tu ne peux plus te distraire. Tu ne peux plus te raconter d'histoire. Et au cœur de cette impossibilité, quelque chose s'ouvre. Un espace. Une faille. Une invitation. Pas à fuir, mais à plonger. À descendre là où tu n'as jamais voulu aller. Dans la pièce sans lumière, sans issue. Là où ton ombre t'attend, patiente. Car elle sait que tôt ou tard, tout masque finit par tomber. Peureux craintif, ce qui terrifie, ce n'est pas l'ombre. C'est le fait qu'elle ait toujours été là. Silencieuse, fidèle. Elle ne t'a jamais quitté. Elle s'est simplement exprimée autrement, dans tes insomnies, tes excès, tes sabotages. Elle a crié de toutes les manières possibles, jusqu'à ce que tu sois prêt à l'écouter. Es-tu prêt maintenant? À ne plus fuir?
À t'asseoir face à ton propre regard, sans décor, sans distraction, sans défense? Car c'est dans ce face-à-face brut, que la mue commence. Pas en s'élevant, en tombant. Et cette chute, n'est pas une fin. C'est une ouverture. Une mort symbolique. Le début d'un autre toi. Un toi qui ne cherche plus à s'échapper de lui-même, mais à s'habiter entièrement, même dans les coins les plus sombres. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Le paradoxe, c'est que plus tu tombes, plus tu te retrouves. Moins tu luttes, plus tu respires. Et là, dans cette étrange inversion des lois, quelque chose de sacré commence enfin à vivre. Tu attends une réponse, un signe, un mot pour que tout reprenne sens. Mais il n'y a rien. Rien que ce silence vaste, presque cosmique, qui recouvre tout. Pas un silence confortable, un silence qui pèse, qui grince, qui te regarde. Tu voudrais bouger, dire quelque chose, mais même ta voix semble s'être retirée dans un autre monde. Le temps se dilue. Tu ne sais plus depuis combien de minutes tu es là. Ou d'heures. Peut-être des jours. Le monde tourne, mais toi, tu es suspendu. Suspendu entre ce que tu étais et ce que tu ignores encore devenir. Comme un papillon coincé entre deux battements d'ailes. Mais ce cocon n'a rien de doux. Il est fait d'attente, de vertige, d'incompréhension. Symbole du point d'exclamation caractère gras. Ce silence n'est pas vide. Il est plein de ce que tu n'oses pas entendre. Plein de tes deuils non faits, de tes vérités non dites, de ces morceaux de toi laissés derrière dans ta course vers l'image. Et plus tu t'y enfonces, plus tu sens que quelque chose est en train de mourir. C'est l'ego. Celui qui prétendait tout comprendre, tout contrôler, tout dominer. Il se fissure sans bruit. Pas dans un fracas, non dans un effacement doux, comme si le vent effaçait lentement un nom gravé sur le sable. Il ne lutte même plus. Il sait que sa fin est proche. Et toi, tu assistes à cette agonie silencieuse avec une peur sacrée. Cœur brisé, ce n'est pas une pause. Ce n'est pas un repos. C'est un enterrement. L'enterrement de ce que tu croyais être. Et personne ne vient. Aucun rituel. Aucun témoin. Juste toi, et le souffle du monde. Un souffle qui n'a plus besoin de toi pour exister. Un voile tombe. Lentement. Et derrière lui, ce n'est pas la lumière. C'est une nuit plus noire encore, mais une nuit vivante. Une nuit qui t'observe avec des yeux d'étoiles. Tu ne comprends rien. Mais pour la première fois, tu n'essaies pas de comprendre. Tu respires. Et c'est peut-être là, que tout commence à changer. Bougie, il y a une bougie, quelque part, que tu ne vois pas. Mais tu sens sa chaleur. Une chaleur ancienne. Préhumaine. Comme si une partie de toi, oubliée depuis des siècles, venait de se rappeler qu'elle n'était jamais vraiment morte. Tu ne sais pas qui tu es maintenant. Tu ne sais pas si tu vas te relever. Mais ce silence, il n'est plus ton ennemi. Il est ton sanctuaire. Un lieu sans langage, sans forme, où seule la présence compte. Ah, écoute encore. Pas avec tes oreilles. Avec ton âme. Car parfois, la plus grande révélation, c'est qu'il n'y en aura pas. Et c'est dans cette absence même que la transformation se glisse. Silencieuse. Sacrée. Irréversible. Tu croyais tomber. Tu pensais que ton monde s'écroulait, que la lumière s'éteignait lentement, irrémédiablement. Tu disais je vais mal, mais ce n'était pas ça. Ce n'était pas une fin. C'était une descente. Une lente, secrète, presque sacrée descente vers quelque chose d'invisible. Et si ce n'était pas une chute, mais un retour? Tu cherchais des mots. Dépression, burn-out, crise existentielle, tu les as tous essayés. Mais aucun ne capturait ce vertige qui t'avalait. Ce n'était pas l'absence de vie, non, c'était l'appel d'une vie plus ancienne. Une voix douce et nue, qui chuchotait, reviens. Et tu ne savais pas d'où elle venait. Juste qu'elle était là depuis toujours. Cœur brisé, tu n'étais pas malade. Tu étais appelé. Arraché à tes illusions. Déraciné de ton masque. Et le vide que tu ressentais, ce n'était pas un trou, c'était un passage. Comme si ton âme creusait en toi une grotte sacrée où elle pourrait enfin respirer sans déguisement. Les autres te disaient de guérir, de penser positif, de remonter. Mais toi, tu descendais. Encore. Toujours plus bas. Pas par faiblesse, mais par fidélité à une vérité oubliée. Une vérité sans nom, sans forme. Un feu primitif. Une mémoire enfouie. Feu est là, dans cette obscurité, quelque chose a changé. Pas un miracle. Pas une solution. Juste un frisson. Une lumière mince, ancienne, comme une bougie qu'on n'avait jamais éteinte. Elle ne brillait pas pour le monde. Elle brillait pour toi. Et tu l'avais presque oublié. Ce n'était pas une guérison soudaine. C'était un murmure. Une reconnexion. Une main invisible posée sur ton cœur. Et tu as compris, tu ne tombais pas, tu rentrais à la maison. À cette part de toi que tu avais bannie, rejetée, laissée pour morte dans le tumulte de ta survie. Bougie, ce n'était pas une maladie. C'était un deuil sacré. Le deuil de ce que tu n'étais pas. Le deuil de l'ego héroïque, du personnage public,
de l'enfant docile. Ce que tu pleurais, sans le savoir, c'était la prison dorée de ton faux toi. Et maintenant, les chaînes rouillées tombaient, une à une, dans un silence absolu. Tu te croyais perdu. Mais c'est l'identité que tu portais qui s'est perdue. Toi, le vrai toi, tu étais là, intact, silencieux, patient. Comme une rivière souterraine qui n'a jamais cessé de couler, loin du bruit, loin du regard. Et soudain, tu l'as entendu. Aïe, tu croyais vouloir mourir. Mais ce que tu voulais vraiment, c'était renaître. Tu ne voulais pas fuir la vie, tu voulais juste une vie qui ne trahisse plus ton âme. Tu voulais la vérité, même nue, même douloureuse. Et cette douleur, étrange, était peut-être la preuve que tu es encore vivant. Ce n'était pas une fin. C'était une mue. Une désintégration de surface. Un effondrement nécessaire. Car pour renaître, il faut d'abord se perdre. Pour aimer, il faut d'abord tomber à genoux devant le vide. Et toi, tu es tombé, mais c'est là, justement, que tu as touché le sol de ton être. Et dans ce sol, il y avait une graine. Une graine qui n'avait jamais cessé d'attendre. Elle ne demandait rien. Juste que tu restes. Que tu n'abandonnes pas. Que tu écoutes. Car ce que tu appelais douleur, était peut-être le langage secret de ton retour. Tu croyais devoir tuer ce qui te faisait peur. Tu croyais qu'il fallait faire taire cette voix qui grondait au fond de toi, ce regard noir dans le miroir, cette colère sourde qui surgissait sans prévenir. Tu l'appelais faiblesse, toxique, honte, mais ce n'était rien de tout ça. C'était toi. Toi que tu avais laissé au bord du chemin. Tu t'es battu longtemps. Tu as tout tenté pour l'éteindre, distraction, perfection, spiritualité blanche, positivité en plastique. Tu as voulu l'exorciser, l'analyser, la recouvrir d'or. Mais rien n'y faisait. L'ombre ne partait pas. Elle attendait. Immobile. Silencieuse. Fidèle. Et dans ses yeux, il y avait une tristesse que tu ne comprenais pas encore. Cœur brisé, ce n'était pas un monstre. C'était un enfant. Ton enfant. Celui qui n'a jamais été entendu, jamais aimé pour ce qu'il ressentait vraiment. Et maintenant, il frappait à la porte de ton cœur. Pas pour te détruire. Pour que tu le voies enfin. Entier. Nu. Blessé. Tu ne l'as pas accueilli avec des mots. Tu ne l'as pas jugé, ni conseillé. Tu t'es assis avec lui. Tu l'as regardé. Dans le silence, il t'a montré tout ce que tu avais refoulé, la rage rentrée, les pulsions étouffées, le feu interdit. Et à ce moment-là, tu as compris, ce n'était pas ta laideur, c'était ta vitalité. Feu, l'ombre est vivante. Elle est feu. Et ce feu, que tu croyais dangereux, était sacré. Il ne voulait pas brûler le monde. Il voulait réchauffer ton âme. Tu t'étais coupé de lui par peur de redevenir animal, incontrôlable, sauvage. Mais ce que tu appelais sauvage, c'était simplement vivant. Elle portait ton nom. Ton vrai nom. Celui que tu n'as jamais osé prononcer à voix haute. L'ombre savait ce que tu avais traversé. Elle se souvenait de chaque humiliation, chaque abandon, chaque nuit où tu as crié sans réponse. Et elle était restée là, témoin silencieux de ton oubli de toi-même. Intégrer, ce n'est pas fusionner. Ce n'est pas se laisser avaler. C'est dire je te vois à cette partie de toi que tu avais exilée. C'est lui redonner sa place à table, sans lui laisser diriger la maison. Elle ne veut pas le pouvoir. Elle veut la paix. La reconnaissance. L'alliance. Tu as commencé à parler avec elle. À la nuit tombée. À voix basse. Tu lui disais, je sais que tu souffres. Je t'ai fui si longtemps. Mais je suis prêt maintenant. Prêt à entendre ta vérité. Et dans ce dialogue intérieur, quelque chose s'est relâché. Un nez ancien. Une chaîne invisible. Une résistance fondée sur la peur. Peu craintif car l'ombre connaît ton pouvoir. Elle sait ce dont tu es capable quand tu ne triches plus avec toi-même. Elle est le miroir que tu refusais de regarder, parce qu'il montre tout. Même ce que tu caches sous des couches de contrôle, de politesse, de spiritualité bien élevée. Œil, elle t'a regardé droit dans l'âme. Et pour la première fois, tu n'as pas détourné les yeux. Tu as vu ta propre complexité. Ta beauté crue. Ton humanité totale. Tu as cessé de vouloir être parfait. Tu as choisi d'être entier. Et l'énergie est revenue. Doucement. Comme un souffle ancien qui revient habiter ton corps. Tu t'es senti plus solide. Pas invincible. Juste, vrai. Comme si ton âme, enfin, avait trouvé un lieu sûr. Pas parce que le monde était devenu tendre. Mais parce que, toi, tu avais arrêté de te renier. Bougie d'intégrer l'ombre, ce n'est pas devenir quelqu'un d'autre. C'est revenir. Revenir là où tu t'étais abandonné. Et dire, je suis encore là. Avec tout ce que je suis. Même ce que j'ai voulu fuir. Et dans cette acceptation radicale, tu as senti quelque chose de sacré. L'ombre n'était pas ton ennemi. Elle était ta porte. Une porte secrète vers la puissance du vrai toi. Et en l'ouvrant, tu n'as pas trouvé des ténèbres, tu as trouvé ton feu.
Tu as cru que la force, c'était serrer les dents, encaisser sans plier, marcher la tête haute même quand ton âme rampait. Tu as cru que pleurer, c'était faiblir. Que demander de l'aide, c'était capituler. Que t'avouer fatigué, c'était détruire l'image que tu devais maintenir. On t'avait appris à être une armure. Pas un être vivant. Mais il y a eu ce moment. Ce jour sans couleur où même respirer semblait trop demander. Tu n'as pas crié. Tu n'as pas explosé. Tu t'es juste effondré, à l'intérieur, comme un château de sable que la marée emporte sans bruit. Et dans cet effondrement, quelque chose d'inattendu s'est ouvert. Cœur brisé, ce n'était pas une fin. C'était une fêlure. Une brèche dans le masque que tu portais depuis l'enfance. Le masque du fort, du stable, du raisonnable. Il s'est fissuré sous le poids de tout ce que tu refusais de sentir. Et à travers cette brèche, un souffle s'est glissé. Un souffle ancien. Celui que tu retenais depuis trop longtemps. Ressentir, tu avais oublié ce que c'était. Pas des émotions décoratives, bien rangées dans des cases mentales. Non. Des vagues sauvages. Des larmes sans explication. Des tremblements de l'âme. Et, paradoxalement, dans cette tempête, tu as senti la paix. Symbole du point d'exclamation caractère gras, la paix étrange de celui qui n'a plus rien à prouver. Feu, la force véritable ne fait pas de bruit. Elle ne frappe pas, ne domine pas. Elle murmure. Elle se tient dans la nuit, sans lumière, et elle dit, je suis là, même brisé. Et ce même brisé vaut 1000 fois plus que toutes les illusions de perfection. Tu as regardé tes propres mains, vides, tremblantes. Et au lieu de te juger, tu les as tenues. Tu t'es tenu. Comme un parent tiendrait un enfant qui pleure sans savoir pourquoi. Et c'est là que c'est arrivé, la renaissance ne commence pas avec des réponses. Elle commence avec l'accueil du silence. Tu as vu ton reflet, un soir, dans une vitre sale. Et pour la première fois, tu ne t'es pas corrigé. Tu ne t'es pas redressé. Tu n'as pas forcé un sourire. Tu as vu la fatigue, les cernes, les doutes et tu t'es dit, c'est moi, et c'est assez. Le miroir ne mentait plus. Œil, à toi qui écoutes, tu crois que tenir, c'est ne jamais tomber. Mais la vraie puissance, c'est de tomber sans se perdre. C'est d'embrasser la chute comme un retour à la terre. C'est d'aimer même ce qui saigne en toi. Car ce qui saigne, respire encore. Tu n'as pas échoué. Tu t'es réveillé. Réveillé d'un long sommeil fait d'apparences et d'attentes empruntées. Tu as ouvert les yeux non pour briller, mais pour voir. Voir ce qui est là. Ce que tu es. Sans filtre. Sans défense. Et dans ce regard nu, tu as trouvé une douceur oubliée. Cœur brisé, l'épuisement que tu ressens n'est pas une faiblesse. C'est un appel. Un appel de ton âme, qui te supplie d'arrêter de jouer un rôle. Elle ne veut pas que tu sois parfait. Elle veut que tu sois vrai. Et la vérité, parfois, c'est tomber à genoux et pleurer jusqu'à ce que plus rien ne coule. Feu, mais après les larmes, vient l'espace. L'espace intérieur. Le vide fertile. Là où peut germer autre chose. Quelque chose qui ne vient pas du mental, ni de l'ego. Quelque chose de vivant. De doux. D'ancré. Et dans ce silence après la tempête, tu entends un battement. Le tien. La force, maintenant, tu l'as redéfinie. Ce n'est plus une performance. C'est une présence. Une façon d'habiter ton corps, même tremblant. Une façon d'ouvrir tes bras à toi-même. Et dans cette ouverture, quelque chose renaît. Une lumière, non pas aveuglante, mais chaleureuse. Une lumière qui ne juge pas. Et tu comprends enfin, tu n'as jamais cessé d'être fort. Tu étais juste fatigué de prétendre. Tu regardes en arrière, et tout te revient. Les nuits d'angoisse, les silences trop lourds, les cris étouffés dans ton oreiller. Tu croyais sombrer, tu croyais disparaître, mais ce n'était pas la fin. C'était l'obscurité avant l'éclosion. Une chambre intérieure, secrète, où quelque chose de plus vaste que toi-même préparait sa naissance. Tu n'étais pas brisé. Tu étais en gestation. Mais comment aurais-tu pu le deviner? Tout faisait mal. Tout semblait s'effondrer. Les liens, les rêves, même ton propre reflet. Il n'y avait plus de sol, plus de direction, juste une chute lente dans un monde qui ne voulait plus répondre. Et pourtant, quelque part, en silence, quelque chose murmurait encore. Feu, ce n'était pas un échec. C'était une mue. Comme le serpent qui abandonne sa peau. Elle tirait, cette peau. Elle craquait. Elle ne te protégeait plus, elle t'étouffait. Et quand tu as cru que tu allais mourir, c'est ton ancienne version qui s'est éteinte. Pas toi. Il fallait perdre les repères. Il fallait traverser le noir complet. Car le noir n'était pas vide. Il était matriciel. Il portait en lui un feu caché, une mémoire oubliée. Tu étais dans la terre, comme une graine. Pas abandonnée. Juste en train de rompre pour naître. Les anciens parlaient du phénix. De cet oiseau qui renaît de ses cendres. Mais ils oublient souvent de dire à quel point il hurle, quand il brûle. Oui, renaître est une douleur. Une vérité qui déchire l'ancien monde,
pour en faire émerger un plus juste. Tu as connu ce feu. Et dans ce feu, tu as crié. Non pas pour te plaindre, mais pour laisser sortir tout ce qui n'avait jamais eu le droit d'exister. La rage, la tristesse, l'amour refoulé, les désirs muselés. Ils sont sortis, un par un, comme des fantômes affamés. Et tu les as laissés faire. Cœur brisé, tu t'es senti sale. Indigne. Trop. Trop intense, trop sensible, trop faible, trop fatigué. On t'a dit que tu étais instable. Que tu devais te contrôler. Mais la vérité, c'est que tu étais en train de guérir. Et la guérison ne ressemble à rien de ce qu'on montre dans les livres. Tu as dû abandonner l'idée d'être compris. Tu as dû lâcher l'envie d'être sauvé. Et dans ce dénuement total, un espace s'est ouvert. Là, dans ton ventre, dans ton souffle, un calme primitif. Tu n'étais plus en train de chercher à devenir. Tu étais en train d'être. Symbole du point d'exclamation caractère gras, la souffrance n'était pas un châtiment. C'était une alchimie. Une transformation lente, souterraine, indomptable. Chaque larme versée était un liquide sacré. Chaque vertige, une initiation. Tu ne perdais pas pied, tu perdais ton ancienne cage. Aïe, regarde-toi. Pas comme un survivant, mais comme un porteur de vérité. Tu as traversé l'ombre. Tu t'y es assis. Et au lieu d'en sortir avec des réponses, tu en es revenu avec une présence. Une manière d'habiter le monde qui ne se fonde plus sur la peur. Feu, tu es né de toi-même. Pas comme un héros, mais comme un humain qui sait. Qui sait que l'effondrement n'est pas la fin. C'est le début d'un corps nouveau. D'un langage nouveau. Tu ne parles plus pour plaire. Tu parles pour vibrer vrai. Et maintenant, tu sais. Rien de ce que tu as ressenti n'était trop. Chaque fragment, chaque chute, chaque silence faisait partie de l'architecture sacrée de ton retour. Le chaos que tu as traversé n'était pas une erreur. C'était le berceau d'une conscience en éveil. Tu n'étais pas brisé. Tu étais en train d'éclore. Tu sens une lassitude familière, mais cette fois, elle ne t'appartient plus seulement, elle vibre dans chaque rue que tu traverses, dans chaque regard que tu croises. Les conversations sonnent creuses, les vitrines brillent d'un éclat factice, et tu te demandes si c'est toi qui es malade, ou si c'est le monde entier qui a perdu son souffle. Chaque matin, les gens enfilent leur personnage social comme un uniforme. Sourire programmé, gestes répétés, questions de convenance. Tout est spectacle, performance sans acteur, on applaudit la façade sans s'inquiéter de l'âme qui s'étiole derrière. Et toi, tu te surprends à envier leur inconscience. Tu t'interroges, qui paie le prix de cette comédie? Symbole du point d'exclamation caractère gras, le paradoxe est cruel. Plus nous créons de connexions superficielles, plus nous sombrons dans une solitude abyssale. Les écrans nous promettent l'union, et nous isolent, les réseaux nous relient, et nous vident. Et quand tu t'allonges la nuit, tu entends le vide de cette humanité dispersée. Tu portes ta fatigue comme un héritage collectif. Tes insomnies ne sont pas que les tiennes, elles sont les échos d'un monde travaillé par l'anxiété, la course à la productivité, la peur silencieuse d'être déconnecté. Ta peine personnelle devient symptôme, la société a perdu son centre, coupé du sacré, de l'élan originel. Tu observes les bâtiments, les syndicats, les institutions, tout est fait pour élever l'ego, flatter la performance, ignorer la voix intérieure. La culture épaule le mensonge, celui qui dit que le succès est le remède ultime, que le bonheur se mesure en like et en promotion. Et tu veux crier, à quoi bon? Peureux craintif parce que ton cœur se révolte, il ne supporte plus cette dévitalisation massive. Il ne supporte plus cette machine qui broie les rêves et recycle les espoirs vides. Il ne supporte plus de voir l'âme humaine traitée comme une ressource à exploiter, un carburant à consumer. Et tu te demandes, est-ce que tu es fou de ressentir cela? Œil, regarde attentivement, qui te dit que tu n'es pas plus sain que cette civilisation épuisée? Qui te convainc que ta quête de sens est une faiblesse plutôt qu'un cadeau? Si ton mal-être résonne avec celui du monde, peut-être que ta lucidité est ton salut, non ta condamnation? Cœur brisé, tu pensais être anormal, brisé, trop sensible, mais peut-être que la norme est la pathologie, une normalité fondée sur la déconnexion, l'automatisme, la peur de l'inconnu. Ce que tu ressens est la douleur d'une humanité en sommeil, asphyxiée par ses propres constructions. Et si c'était ton appel à l'éveil? Feu, dans ce miroir sombre, tu aperçois une flamme ténue, une étincelle d'âme qui survit à la contagion de l'artifice. Elle te parle sans mots, reste vrai. Reste vivant. Et dans ce murmure, tu comprends que ta souffrance n'est pas un défaut, mais un signe sacré. L'univers cherche à respirer à travers toi, à recréer son harmonie perdue. Tu peux changer de ville, de langue, de visage, mais il y a une chose que tu ne peux pas fuir, toi. Pas ton nom, ni ton corps, ni même tes souvenirs, mais cette voix plus ancienne que ton souffle. Celle qui chuchote dans le silence entre deux décisions. Celle que tu refuses d'écouter depuis des années. Tu pensais l'avoir enterrée sous les obligations, les horaires, les apparences bien tenues. Tu croyais qu'en gagnant le respect des autres, tu gagnerais le droit de te trahir un peu chaque jour.
Mais l'âme, elle, ne joue pas à ce jeu. Elle attend. Patiente. Et quand le masque commence à glisser, elle revient. Tu sens cette tension dans ta poitrine. Ce n'est pas de l'angoisse, c'est une mémoire. Quelque chose en toi se souvient de ce que tu as renié. Une passion étranglée. Une colère censurée. Un amour qui n'a jamais eu le droit de naître. Tu t'étais promis de tourner la page. Mais certaines pages sont vivantes. Elles saignent encore. Cœur brisé, il y a un endroit en toi que tu évites à tout prix. Tu le contournes chaque fois que tu ris trop fort, que tu travailles trop tard, que tu pardonnes trop vite. Tu as fait de ton propre gouffre un terrain interdit. Mais c'est justement là que réside ta renaissance. Symbole du point d'exclamation caractère gras, le paradoxe est cruel. Plus tu refuses de regarder cette part de toi, plus elle dirige tes pas. Plus tu nies ta peur, plus elle dicte tes choix. Plus tu ignores ton vide, plus il s'étend en silence. Ce que tu fuis en toi devient ta boussole inversée et chaque évitement te ramène à elle. Il y a ce miroir que tu évites depuis l'enfance. Celui qui ne reflète pas ton visage social, mais ton regard vrai. Celui qui ne ment jamais. Tu t'y est souvent approché, puis détourné au dernier instant. Comme si voir ta vérité allait tout brûler. Comme si la lucidité était un feu maudit. Et pourtant, tu es déjà en feu. Feu car ce que tu ressens, ce n'est pas une faim, c'est une mue. Tu confonds douleur avec erreur, mais c'est transformation. Tu n'es pas en train de tomber, tu es en train de perdre ce qui t'enchaînait. Chaque larme que tu retiens est une graine non plantée. Chaque colère que tu refoules est une force détournée. Chaque silence imposé est un chant brisé. Aïe, regarde. Ce n'est pas ta peur qui te détruit. C'est ton refus de l'écouter. Ce n'est pas ton ombre qui t'abîme. C'est ta volonté de rester dans la lumière artificielle. Ton âme ne veut pas te punir. Elle veut te rappeler. À toi. À ce que tu es quand tu ne joues plus aucun rôle. Tu vis dans un théâtre sans fin, où chacun joue à être libre. Mais tu sais maintenant, la véritable liberté commence là où les masques tombent. Là où la douleur devient langage. Là où l'effondrement devient portail. Ce n'est pas la honte qui te sauvera. C'est l'authenticité. Cœur brisé, tu étais en guerre contre toi-même, croyant qu'il fallait guérir pour mériter l'amour. Mais peut-être que c'est l'amour de ton chaos qui t'ouvrira enfin les portes. Peut-être que rien ne doit être réparé. Peut-être que tout ce qui est brut est déjà sacré. Alors dis-moi, maintenant que tu sais, vas-tu encore fuir? Ou vas-tu t'asseoir devant ce miroir, bras ouverts, et dire enfin, je suis prêt à me voir. Même si ça brûle. Même si ça tremble. Même si ça change tout. Parce que c'est ici que tout commence. C'est ici que tu choisis de renaître.